Professed recovery and good health of Alfredo the Fourth Reliema by Reliema and Abanes family, for success of the Academy by JAG Academy Corporation. Para sa kapahingaluan kan mga kalag, ni Alejandro, dolot ni Rowena Dalangin, ni Alfonsa, dolot ni Francia Abay-Abay, ni Elezer, dolot kan Amaranto family, ni Hemino III, dolot ni Marcy Pilapalan family, ni Gerard Raymond, dolot ni Victoria Lim, ni Jose, dolot ni Ami and Jaden Laudes, ni Nelia as in Ignacio, dolot ni Leonora Amaranto and family, ni Raquel, dolot ni Jeneline Anyo, ni Victor as in Estrella, dolot ni Victoria Lim, ni Violeta, dolot kan Enciso family. Asin para sa kapahingaluan kan mga kalag sa purgatorio, dolot kan mga minasunod, Anchi Enrico, Crisanta Arellano and family, Francia Abay-Abay, Cynthia and Miki Bolina, asin ni Hans and Mary Emmanuel. Ngunya na banggi, iyo ang pagselebrar kan pinakasentro kan satong pagtubod, ang Pasko kan pagkamundag kan satong kagurangnan na si Heso Kristo. Asin sa Paskong ini, madadangog niyato ang kinatatahawan kan kasaysayan in kaligtasan, ang pagmundag kan aki kan Diyos. An umboy na iyo si Jesus, an aki ni Jose asin Maria. Siya ang kautuban kan mga daan na propesiya. Siya makangangalas, an mahukom, an Diyos na makakamhan, an prinsipe nin katuninungan. Siya ang Emmanuel, kaibata ang Diyos. Siya ang biyaya kan Diyos na ipinahiling ngunya na banggi para sa kaligtasan nin gabos na tawo.
Matindog po ang gabos asin maugman po niya tong awiton ang awit sa pagpuon. Sa momentong ini, bago pinupunan ang banal na misa, iyo ang pagproklamar kan pagkamundag ni Jesucristo sa tong kagurangnan, nagikan sa Martirolohiya Romano, gikan sa banal na kasuratan, tanganing ibalangibog ang pagkamundag ni Kristo na nagpuon sa paglalang kan kinaban, asin ang paghiro kan Diyos sa bilog na historya kan sa tong kaligtasan. Ika-20, asin 5 kan Disyembre, nagagiyang day mabilang na mga panahon, kan paglalang ning kinaban, kan sa kapinunan linalang ning Diyos, ang langit asin dagat. Asini naman ang tao, nakabaing sa iya. Nagkapira pang siglo ang nagagi, pagkatapos kan baha. Punay bugtak kan makakamhan, ansay ang ablondawani sa kalangitan.
bilang tanda kantipan, asining katuninongan. Kan paghali ni Abraham sa tuyang ama sa pagtubon, saur kan mga Kaldeo, 20 sarong siglo. Kan Exodo kan banwaning Israel, paluwas sa Ehipto, na pinanginota ni Moises, 10 siglo. Kan paglahid ki David bilang hade, aros 2,000 taon, sa 65 semana, susog sa propesiya ni Daniel. Sa taon kanikasanggatos, 74 na Olimpiada, kan pagkamukna kan syudad ning Roma, 752 taon. Sa paghadi ni Cesar Octavio Augusto, ang 42 taon, nan bilog na kinaban, nasa katuninongan. Si Hesu Kristo, Diyos na daing kasagkoran, asinaki ka namang daing kasagkoran. Nagmawot na pabanalon ng kinaban, kan siyang pagdatong. Ipinangida muli ka ni Espiritu Santo, asing ka nagagian 9 na bulan, pun kan pagpangidam sa iya. Namundag sa Belen, kan Huda ki Birhen Maria, asin nanitawo. An pagkamundag ni Jesu-Kristong kagurangnan ta, susog salamat. Sa ngaran ka nama, si kan Aki, si kan Espiritu Santo, ang kagurangnan mapasa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako ang sa tong mga kasalaan, tanganing magkani ko kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ko rin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kababayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangadya ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang na ko'y pamibi sa kakurangnan tan Diyos. Maherak malagod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darawin kita sa buhay na diing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Amen.
mamibi kita. O Diyos, ika na naghimong magpanaag, ining pinakang banal na banggi kan tunay na ilaw, namimibi kami warasan, tanganing kaming nagmidbid kan misteryo nin liwanag, digdi sa daga, siring man manginabang kan kaugmahan niya sa langit. Siya na kay pamong nabubuhay asi nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Ini sarong awit na kinakanta sa okasyon nin pagkorona sa bagong hade. Ini nagpapahiling nin makusog na pagtubod sa bagong hade. Pagtubod na siya, magiging urog na marahay kesa mga nainot sa iya. An enot na babasahon. An banwaan, pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. An banwaan na naglalakaw sa diklom, nakahiling nin dakulang liwanag, sa mga nag-eerok sa daga, kan anino nin kagadanan. An ilaw nagsirang, pinadakol mo ang kagaya-gayahan, pinadakula mo ang kaugmahan, maugmasinda sa atubang mo, ninsiring kan pag-ugma, pag-aranihan, siring kan mga nagagaya-gaya, paghiriras-hirasan kan mga sinamsam. Taan sakal na nagabat sa inda, an baras sa indang abaga, an badas kan sa indang tirano, binari mo ninsiring kan aldaw nin Midian. Taan gabos na botas, na maribok, na nagpalakpagak, asin-an manto, na nagligid sa dugo, susuloon, kakakanon nin kalayo, taomboy na mundag sa to, aking lalaki itinaos sa to, an pagpamayo nasa sa iyang abaga, asin aapodon siya sa ngaran na makangangalas na parahatol. Diyos mapangyari, Ama sagkod paman, Prinsipe nin katuninongan, dakulaan sa iyang pagpamayo, asin-an katuninongan, mayong kapuruhan, sa trono ni David, asin sa iyang kahadean, na itutugdas niya, asin papapusugon, pa sa katanosan, sa kakasuripotan, puon ngunyan, sagkod paman, an maimom na pagkamaot kan kagurangnan nin mga hukbo, iyo kaini an magibo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Gunyan, namundag na an satong paratubos, si Kristo na kagurangnan. Ngunya namundag na an paratubos si Kristo na kagurangnan. Mag-awit kamo sa kagurangnan ning bagong awit. Mag-awit sa kagurangnan, bilog na daga. Mag-awit sa kagurangnan, umawon an sa iyang ngaran. Ngunya namundag na an paratubos si Kristo na kagurangnan. Ibareta aro-aldaw an sa iyang pagligtas. Iharubay sa mga nasyon an sa iyang kamurawayan. Sa gabos na banwaan an sa iyang ngangalasan. Ngunyan namundag na an paratubos si Kristo na kagurangnan. Mag-ugma ang langit, magayagaya ang daga, mag-alingaw-ngaw ang dapat, ang dagat, asin ang nagpapano kaiyan, magsalinggaya ang kalatandanan, asin ang gabos na yaon dyan, dangan magkurahaw sa kaugmahan, ang gabos na kahoy sa kadlagan. Ngunyan namundag na an paratubos si Kristo na kagurangnan. Sa atubang kan kagurangnan, sinda maugma, huli ta siya maabot. Ta siya maabot sa pagsakop kan daga, sasakopan niya ang kinaban sa kasuripotan, asin ang mga banwaan sa kaimbodan.
Ngunyan namundag na ang paratubos si Kristo nakagurangnan. Si San Pablo nagpapagirumdom kung ano ang dapat gibuhon mantang kita nabubuhay digdi sa daga. Ini ang pagkabuhay nin sarong Kristiyano. Pagsikwal kan gabos na bagay na kinabanon, asin bakong para sa Diyos. Pagpugol sa sadiri, asin mabuhay na matanos, asin banal sa kinaban. Ani kadawang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo kay Tito. Mga tugang, nagpahiling ang grasya kan Diyos sa burabo din kaligtasan para sa gabos na tawo. Hinuhulitan kita na isikwal ang kawaran ng pagtubod, asin ang kinabanon na kamauotan, asin mamuhay na toltol, suripot sa kamakidiyos sa ngunya na panahon, mantang hinahalat ang paladan na paglaom sa kapagpahiling kang kamurawayan, kandakulang Diyos, sa kaparaligtas niya tong si Jesucristo. Idinulot niya ang sadiri para sa to, tanganing matubos kita sa gabos na kasumbikalan, asin malinigan para sa iya mansana, banwaan na tunay na sa iya, mahigos para sa marahay gibo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasa indo. Asin sa imong Espiritu. Pagbasa kang banal na ebanghelyo, susug kisan Lucas. Kaitong panahon, nagluwas ang sarong dekreto hali kay Cesar Augusto na magpasensus ang bilog na kinaaban. Ini ang enot na pagsensus kang gobernador, si Quirino sa Syria. Kaya nagralakaw ang gabos sa pagpasensus, lambang saro sa sadiri niyang syudad. Tuminukad man si Jose, hali sa Galilea, sa syudad ng Nazaret, abot Judea, sa syudad ni David na inaapod na Bethlehem, huli tagikan siya sa harong asin familia ni David. Sa pagpasensus kay iba si Maria na sa iyang esposa na nagdadarang tao. Tara, kanyao na sindaduman, nabilog ang mga aldaw na siya mangaki, asin ipinangaki niya ang panganing niyang lalaki, pinatos ning lampin, asin ihinulid sa bahugan, palibhasa mayo sindang lugar sa dagosan. Igwaning mga pastor sa ronang idto na nagpapalihis kang banggi sa kalantadan asin nagbabantay kan sa indang kawan. Ananghel kan kagurangnan suminipot sa inda
asin ang kamarawayan kang kagurangnan nagliwanag sa palibot, asin inabdan sinda ning dakulang takot. Nagsabi sa inda an anghel, day kamu matakot, uya, inihahatod ko sa indo ang marahay na bareta ning dakulang kaugmahan na mapapasabilog na banwaan. Namundag sa indo ngunya ng paraligtas, na iyo ang Kristong kagurangnan sa syudad ni David. Ini ang magiginindong tanda. Makukuha nindo ang umboy na napapatos ning lampin asin nauhulid sa bahugan. Biglang nakaibahan kan anghel ang sarong mahibog na hukbong langit nun na naguumaw sa Diyos asin nagsasabi, kamarawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga tawong minarahayan. An marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Alabang sa imo, Kristo. Salamat, Reverend Jesua Mortega sa pagbasakan ng Ebanghelyo niyan. Saro siyang deacon na destino sa tuya sa parokya San Francisco. Father Daniel Vegas sa tuyang parochial vicar and the diocesan youth director, and also Reverend Father Mark Beria, sarong formator dyan sa Holy Rosary Minor Seminary. Sa inyo po, Gabos, Merry Christmas! Merry Christmas! Hali po ako sa ospital, naglawag ako kasudma for a executive check-up. Natapos mantulos, kasubago, nagluwas kami sa ospital, hali sa Mother Seton, pasiring digdi, San Francisco, and sabi ko ba ay araw pala niya ako kinanaga pagbanggi. Araw pala niya ako digdi pagbanggi. Sabi nga kaibanan ko, para Father, kasudma ka lang nawara. Kasudma ka lang nawara, iba na sa iyong paghiling sa naga. Honestly, magpunkan ako na destino sa naga, dahil ko naman nahiling ang naga pagbanggi. Bihirang-bihira lang. Maluwas pa na ako kung may invitations. Kana ko yaon sa luwas na destino sa naga, halos pag nagpapanaga, day kumatugot na day kumahiling ang nagang banggi. Naga by night. Kaya kasubago, pag sabi kong, uy, araw na pala niya ako kanyang naga. Si Father man daw, kasudma ka lang nawara, ngalas ka na kan naga. It was just a joke, of course. Pero, ano daw kung sabi yung tang, araw pa lang kani ang feeling kan Christmas. Araw pa lang kani ang Christmas. Si Father Mark, pasiring kami dyan sa may inutan, nahilin niya kadakol ng mga tao dyan sa may driveway. Araw pa lang ngaya kani, kadakol ang tao nagsisimba. So magkaibagang ang paggalas na may dikit na kaugmahan, araw pa lang kani ang Christmas. No? So, sa indong kaibahan, sa itong kataning, araw pa lang kani ang Christmas. Sabihan daw, araw pa lang kani ang Christmas. Sabihan sa kataning nito, araw pa lang kani ang Christmas. Maugmahon. Sige daw, maugmahon. Taikang kataning ko. Maugmahon, taika ang kataning ko. Sige daw. Sabi kang kataning, di, kita na palan. Paano kung halimbawa, Mayo si Kristo, araw na kani ang Christmas na Mayo si Jesus? Kadako lang si celebrar kan Christmas sa bilog na kinaaban, sa manlain-lain na runa. They celebrate Christmas but they no longer recognize Jesus. That's why, ang sa indang greetings, bakunang Merry Christmas, kundi Happy Holidays. Pinipiritin paraon ang Diyos sa indang buhay. Why? Because they are already asinsado. They are already developed. They are already rich. They are already powerful. And mayo ng ibang more powerful than their strength. Nalilingawan na ang mahal na Diyos. Pero ang power nin mahal na Diyos, pakuman sa mga taong powerful.
Kung ang Diyos na mapahiling sa iyang power, dugay na yan mga powerfully di sa kinaaban. Kung si Jesus mapahiling sa iyang authority, sa iyang power, dugay na kung si Seven nagsasabing siyang pinakamatibay sa gabos. Kaya araw pa lang ang Christmas, if we celebrate Christmas with the presence of Jesus. Now, paano daw niya ako pag-celebrar kan mga tao na mayo si Jesus? Sa ibang lugar, igwa akong nabisitang dating barkada. And some told me that this family naging Christians na. Aram ang Christians. Kita? Kristyanong Katoliko. Sinda, pag born again na, Christian na ngayon sinda. Sinda, Christian na. And that it was on Christmas, it was in December, habon nila makahilinin images ni Jesus. Habon nila makahilinin pictures kan mga sacred images, kan mga saints. Habon nila basta something about blessed, something about sacred images, pighali yan sa lugar ninda. And it was December. Pag-abot ko sa araw ninda, paano ning Santa Claus. Paano ning Santa Claus. Sabi ko, habon nindo kan image si Jesus, kasi idolatry, and then uya ang Santa Claus. Sinasabi nindo ng mga Katoliko, napapareho sa mga Diyos because they are worshiping saints. No. With these images, with these pictures, with these mga sacred, mga articles, nakakaparani kita sa mahal na Diyos. Ang Santa Claus, si Sengo niya nagpapareho sa mahal na Diyos. Si Santa Claus daw, magrani kita sa tuya, darawang kita kay Jesus, darawang na kita sa mahal na Diyos, ni Santa Claus, makaligtas daw kita ni Santa Claus. And then, that is reality. Yan ang nangyayari ko niyan. Kadako lang mga taong they celebrate Christmas without Christ. I don't know if it is really a celebration. So, sa madaling sabi, ibahunta ang kamugtakan tangon yan. Ibalik ta sa sinasabing, araw pa lang kanian Christmas. Si Jesus, uya sa to. Araw pa lang kanian Christmas, kaibahan ko sa kuya mga pamilya. Nagbakasyon ako, o nagbakasyon sa aki ko, nagbakasyon sa tugang ko. Araw pa lang kanian Christmas, magkairibahan kita. Araw pa lang kanian Christmas, maugmahon. Ano ang nakakapag mo sa tuya na celebrate niya to sa Christmas? Ano ang difference na mayo ang Jesus when your friends are there? Ano ang difference na mayo si Jesus when your family are close today? May reunion. Anong kaibahan na mayo si Jesus when you're happy today? So we can celebrate Christmas even without Jesus. Anong kaibahan? Di kita malingaw na ang enot na Christmas, pinakang dahilan kayan, iyo si Jesus. Sinasabi sa tuya, ng kang Christmas na ini, that God is so faithful to His covenant that is love. He is so faithful to His covenant love. Even in the Old Testament, ang Diyos nagpapahiling kan sa iyang pagiging danay, pagiging faithful sa sayang tao. When He said, I am the God of Abraham, God of Jacob, God of Isaac and God of Jacob. And He is the God of their descendants. Maski pa sa mga tao after Abraham, Isaac, and Jacob, they naging faithful, but God remained faithful to His covenant because He is love. Namumutan niya ang mga tao. Kaya, araw pa lang ka ng Christmas pag may namumuot ako. Araw pa lang ka ng Christmas pag may namumutan ako. Araw pa lang ka ng Christmas pag I feel that God is here, His love is here. Araw pa lang kayan ang Christmas. So that ining sinasabing covenant kan God the Father na-realize when He sent His Son Jesus. And it is our very favorite line from the Gospel of St. John. And God so loved the world that He sent His only begotten Son, that whoever believes in Him will not perish but will have eternal life. Ano ba tinutuom yan? Dapat tuumunta yan. Pero bako lang na tinutuom yan.
isinasabuhay, tanganing permi kitang happy, tanganing permi kitang ugma. And God who is love, He loved the world that He sent His only begotten Son, that whoever believes in Him will not perish, will be saved. He saved us through His suffering in the cross. He saved us through His death. Mayo ng ibang maugma pa kayan when we realize that Jesus is the realization of God's promises. And buhay sa ngunyan sa tuya. Iba palang pag-Christmas, pagyaon si Jesus. So at yan, pagkatapos ng Christmas, siyempre makiski umboy, no? Bako lang sa nung gigibunta kadakol po kung makis, no? Iwa kita mga ibang replika kan umboy. Siyempre, image yan. Baka na naman sabi, ay, nagsasamba na naman kita sa image. No. Kumbaga, image yan. Nagpapahiling na si Jesus bilang umboy, uya sa to. Bilang umboy, He is so loving. He is lovable. Being umboy, He is so helpless that we are here to help. Being umboy, He cries that we are here to take care or atamanon or alingon. Siya sarong umboy na mayong-mayo, He is poor. Nauya kitiridi tanganing tabangan. Siya man umboy na sabihin tanang aki kan pinakahalangkaw na Diyos. And yaong kitiridi that we are nobody without God. Siya ang umboy na pinagsaselebra niya to, siya ang kausakan sa tuyong kaugmahan, araw pa lang kayo ng Christmas, if Jesus is here. Matindog po. Nagtutubod ako sa sarong Diyos sa mang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Hesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundag, gikan sama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa nagaigwakan gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya halis sa kalangitan. Asin nanilaman huli ka ni Espiritu Santo, ki Virgen Maria, asin nani tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kani katulungal daw na buhay liwat, sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Ansay ang kahadian daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki, siya kay bakan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ng mga propeta, asin sa saro, banal, katoliko sa apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawo nin mga kasalan, asin naghahalataw kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Sa kafiestahan, pagsirang kan liwanag kan Pasko, kan pagkamundag, sa kinaban, asin kan kamurawayan, kan kagurangnan, sa tong buhay, mamibigita sa langit no na Ama, sa pagpasalamat, sa pagkamundag kan sa iyang aki. Kita kabos masimbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi.
Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamili. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, mapanukan pagkamot kan Diyos asin magpahiling kan sa iyang padagos na presensya sa kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga taong may marahay na buot na naghihigos sa pagtugdas ding katuninongan sa kinaban, bendisyonan sa saindang mga paghingowa, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satong mga familia, danay na sangkuban ning pangataman kan Diyos, asin ilikay sa anuman na kamundoan asing katibaadan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang kagayagayahan kaining Pasko, magpakusog sa mga dukha asin daing sukat, sa mga nagehelang asin maedad na, sa saindang mga kadifisilan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagtalikod na sa buhay, padagos na maugma sa liwanag kan kahadean kan Diyos sagkod paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Unya na Pasko, matao kita nin regalo. Sumayong itataong regalong material na bagay, itaw niya itong regalo, spiritual na bagay. We will pray for them. So mga isip ta ng mga amigo, so mga pamilya ta, na aram niya itong may pangangaipo and they ask for our prayers. Now, we'll pray for them as our gift. Siring man ang sa tuyang mga sadiring pangangaipo. Langit no nama, ipinapahiling mo sa mo, an sa imong liwanag, pagkamo tasin kaugmahan sa Pasko kan pagkamundag, warasan sa mo ang biyaya na maglakaw sa imong presensya, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia.
Magpabibi ka mong mga tugang, tanganan sa ko asinan sa indong atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Ako ang manlugod ken kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan ken sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan na mimibi kami, lugod magin maninigo sa imo, andulot kan kafiestahan ngunyan aldaw tanganing huli kaining urog kabanal na honglonan, makamtan mi sa kamugtakan na iyan, na yaon an samong pagkatawo sa kaibahan mo. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong itaas espiritu, ang mga puso, initaas minas sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas. Danay asin minsan saen magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhana daing kasagkoran. Huli kan misteryo kan tataramon na naman ang bagong liwanag kan sa imong kamurawayan nagtingraw sa mga matakan sa mong isip tanganing sa samong pagmidbid sa Diyos na nahiling mabihag niya kami sa pagkamot sa mga dai nahihiling. Kaya kaibakan mga angheles asin arkangheles, kaibakan mga trono asin dominasyones, asin kaibakan kabos na langit nono po, nagawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, burabulin kabos na kabanalan, kaining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon, nagkwa siya rin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinosa sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siriman pakapamanggi, pagkunyaman in kalis sa singiraray, pagpasalamat sa imo. Itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabo sa sin mag-inom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Sa lambang pagkakan mi kaining tinapay, asin paginom kan kalis, ang pagkagadan mo kagurangnan.
ipinapamaritan niya mo, sagod na ikamagdato. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyong pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdama kaguranan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tangani malubos mo siya sa pagkamot. Kaibakan sa mong Papa si Leon. Asin kan sa mong Obispo si Rex Andro. Asin kang gabos na klero. Siring man giramdama sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sinan gabos na mga gadan. Dangan ako sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami kabos na mimipi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria, Virgen na kan Diyos. Kay ba ni San Jose na sayang esposo. Kan mga banal na apostoles asin gabos na santos. Nakaito pa nakapagayagaya sa imo. Magkani kumagin kaheras kan buhay na dayang kasagkoran. Mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man. Huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kay baniya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamahan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas sa tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niyamo, nayaon sa langit, pabanalonan ng aran mo, magdatongan kahadayan mo, mangyarian buot mo sa daga ni siring sa langit, ansa mong kakanon sa rualdaw itaw mo sa muyang unian, asin patawaran mo kami kan sa mong mga kasalan, siring na pinapataw niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga daw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadaan, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan itinato ko sa Indo. Haray pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kang kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo ning katuninongan, peace be with you.
Huyan, kordero kan Diyos, huyan nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban. Palada ng mga inabot sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagat magtaram ka sana, asin ang sakong kalag maoomayan.
Matindog po. Mamibi kita. Kaguranan sa mo yang Diyos, namimibi kami, warasan sa mo na kaming nag-uugma sa pagselebrar kan pagkamundag kan sa mong paratubos, magkanigong magkamit kami, kan sa iyang pakisumaro huli kan maninigong pagkabuhay. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Magkakaiko po kita ng special collection ang makukulektang kwarta ipapadara sa Roma. Matindog po. Salamat po sa indong generosity. Ang sa tuyang makulitangon yan, isasabitayan sa chancery within 15 days. It's the Holy Child collection para yan sa mga tutubod na nagbabalangibog sa tuyang pagtubod. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. Idukuan sa indong payo para sa pagbendisyon. ang Diyos hindi ang sagkod na karahayan na sa pagkanit tawo kan sa iyang aki, nagpara kan mga diklom nin kinaban, asin sa iyang mamuraway na pagkamundag, piniliwanag niya ining urog kabanal na banggi, paraon sa indo ang mga diklom nin mga maraot na gawe, asin paliwanagon, ang sa indo mga puso sa liwanag nin mga marahay na gawe. Amen. Sa dalan kan buhay ngunyan, gibuhon niya kamong pusok sa pagtubod, nagugma sa paglao, masin nagkakahimo sa pagkamot. Amen. Amen. Asin siya na nagsaro kan mga kinabanan ng mga langit noon, huli kan sa iyang pagkanit tawo, magpano sa indo kan balao kan sa iyang katulinongan asin karahayan buot, asin gibuhon kamong mga kairiba sa langit noon na simbahan. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, ang Ama asin ang Aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Merry Christmas!
Magkakaigwa po ning pahadok, so maglinya lang po tabi ning tultul. Igwa po digdi sa wala sa tuo, so maglinya po tabi, asin isusunod na pang pagpahadok. Salamat.